Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Спортсменсене стипенди, ҫӗр ӗҫченӗсене субсиди. Министрсен кабинечӗ паян тӳрех темиҫе пӗлтерӗшлӗ йышӑну турӗ. Пӑлхара Сурдолимпиадӑна пилӗк чӑваш спортсменӗ кайма тивӗҫнӗ. Вӗсене халех 35-шер пин тенкӗ стипенди парса хавхалантарӗҫ. Ял хуҫалӑх тытӑмне те самай пулӑшу пулмалла. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх туянакансем хушшинче 80 миллион тенкӗ пайлӗҫ. Элита вӑрлӑх туса илекенсене валли тата хими хатӗрӗсем туянма 40-шер миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑн та, ку цифрӑсем пӗрре мар улшӑнма пултараҫҫӗ-ха. Михаил Игнатьев пулӑшупа мӗнле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Калӑпӑр, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗхе тепӗр ҫул какая ан яччӑр. Ача сачӗ уҫакансене те бюджет тӗрев парӗ. Ӗҫ укҫи, теттесем тата вӗрентӳ пособийӗсем туянма субсиди уйӑрмалла. Республикӑн ял хуҫалӑх министерствипе Вӑрмар район администрацийӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗрсен уй-хир ҫимӗҫӗпе выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илесси самаях ӳсмелле. Калӑпӑр, тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене кӑна пӗлтӗрхинчен 23% ытларах пухса кӗртмелле. Ку вӑл 32 пин тоннӑпа танлашмалла. Ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланмашкӑн майсем те, вӑй-хал та ҫителӗклӗ теҫҫӗ вӑрмарсем. Вӑрмар тӑрӑхӗнче кӑҫал пахча ҫимӗҫ туса илессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрас кӑмӑллӑ. Кӑмӑлне курах ӗнтӗ купӑстана, кишӗре, сухана 10 000 тонна майлах пухса кӗртесшӗн. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытла нумайрах. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ҫураки еплерех пахалӑхпа иртнинчен килнине кунта аван ӑнланаҫҫӗ. Ку ыйтусене вӑрмарсем тинтерех ятарласа пухнӑ канашлура тӗплӗн тишкерсе сӳтсе явнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен пысӑк предприятисемпе, тӗрлӗ фермер хуҫалӑхсемпе февраль уйӑхӗн 19-мӗшӗнче калаҫу, канашлу ирттертӗмӗр. Вӑл канашлура республика шайӗнче учрежденисем те пычӗҫ, ял хуҫалӑх министерствинчен, Россельхозцентр, Россельхознадзор учрежденисенчен тата ытти вӑрлӑх, удобрени, ядохимикат парса тӑракан предприяти вӗсем те хутшӑнчӗҫ. Паянхи кун калама пултаратпӑр, Вӑрмар районӗнче ҫуракине ирттерме пӗр ытларах ӗҫсене туса ирттернӗ. Техника енчен илсессӗн 80%-ран техникӑсем хатӗр. Сӗрмелли ҫунтармалли пайсем пирӗн паянхи кун 70%, 80% патне тивӗҫтернӗ. Тата удобрени хуҫалӑхсем. Чи кирли, районта ытлӑ-ҫитлӗ таран вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ку вара хӑех ҫур ӳсӗм. Вӑрлӑхсем пирӗн кирлӗ шайран 106%-па танлашать. Паянхи кун каласа хӑварас килет, чӑнах та пахалӑхлӑ вӑрлӑхсемпе аксассӑн пирӗн урожай лайӑхрах пулать. Ҫавна шута илсе 750 тонна таран паянхи кун элита вӑрлӑх илме пултартӑмӑр. Тӗш-тырӑ тата ытти ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем. Ҫак ӗҫ пирӗн тата малалла пырать. Ӗҫченлӗхпе тата тӑрӑшулӑхпа палӑрса тӑракан Вӑрмар районӗ ҫуракине яланхи пекех ӑнӑҫлӑ ирттерсе кӗркунне ӳсӗмлӗ тухӑҫпа савӑнтарасса шанас килет. Пӗчӗк бизнеса аталантарасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Паян предпринимательсем хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйрӑм ҫынсем уҫнӑ предприятисенче пулса курчӗ. Тимофеев тата Тимук ятпа аталанакан икӗ предприяти 10 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Икӗ организаци ертӳҫисем пӗртӑвансем. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ лифт валли детальсем тӑвассинчен пуҫланнӑ. Каярах вара тимӗртен тӗрлӗ япала тума тытӑннӑ. Куна чечек лартмалли, пахчара ӗҫлемелли хатӗрсем, хитре саксем тата хуҫалӑхра кирлӗ ытти япаласем кӑлараҫҫӗ. Пур ӗҫе те автомат тӑвать. Ӗҫе ҫӑмӑллатма хаклӑ оборудовани туяннӑ. Паянхи куна предприяти ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ювелир цехне хута яни тӳпи те пысӑк. Чӑвашра ылтӑнран кӑларакан предприяти урӑх ҫук. Кунтан ҫулталӑкне ҫеҫ 8000 ытла тӗрлӗ эреш тухать. Илекенсем вара Калининградран пуҫласа Хабаровска ҫити. Ҫитес ҫулсенче ҫӗршыв тулашне те тухма ӗмӗтленет предприяти. Михаил Игнатьев вара организацие республикӑри пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантармалли программӑпа патшалӑхран пулӑшу илмешкӗн документсем тӑратма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов. Инвалидсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тесе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ 3 ҫул каяллах ятарлӑ положени ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти мӗнпур администраци ҫуртне кӗрсе тухмашкӑн пандуссем вырнаҫтарнӑ. Сусӑр ҫынсене хула тӑрӑх тата ҫынсен хушшинче куҫса ҫӳреме питӗ йывӑр пулнине эпир пурте лайӑх пӗлетпӗр. Хӑйсен час-часах пулма тивекен социаллӑ учрежденисене кӗрсе тухма вӗсене пушшех те йывӑр. Хапхасем яр уҫӑлмаҫҫӗ, инвалидсен сӑпкисем аран-аран алӑк урлӑ каҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата кассӑсен умӗнче яланах вӑрӑм черетсем. 2009-мӗш ҫулта йӗрке тунӑ хыҫҫӑн чылай социаллӑ учрежденире ятарлӑ пандуссем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Паянхи кун хулари кашни район администрацийӗн ҫуртне инвалидсене кӗрсе тухмашкӑн майсем туса панӑ. Шупашкар хула администраци ҫурчӗ умӗнче ав сусӑр ҫынсем валли машина лартса хӑвармашкӑн вырӑнсем уйӑрнӑ. Ун ҫинчен пӗлтерекен паллӑ таҫтанах курӑнса тӑрать. Крыльца умӗнче картлашкасӑр пуҫне пандус та пур. Енчен те сусӑр ҫын сӑпкипе алӑк урлӑ каҫайманнине туйсассӑн вӑл ҫак кнопкӑна пусса пулӑшу ыйтма пултарать. Администрацине кӗнӗ ҫӗртре ятарласа эпир кнопка лартса хутӑмӑр. Инвалид ӑна пулӑшу кирлӗ пулсассӑн ҫав кнопка ҫине пусса пирӗн дежурный дежурные чӗнсе илме пултарать. Урамри пандуссӑр пуҫне шалта куҫӑмлӑ пандус та пур. Ӑна хула администрацийӗн ӗҫченӗсем кирек хӑш вӑхӑтра та кирлӗ ҫӗре куҫарса хума пултараҫҫӗ. Инвалидсем халиччен туалетра питӗ нушаланнӑ. Пӳлӗмсем пӗчӗкке тата ларса тӑрас тенӗ чух нимӗнле те пулӑшу пулман. Халӗ вӗсенче ятарлӑ тыткӑчсем пур. Тула тухмалли пӳлӗм хӗсӗк мар, унтан меллӗн ҫаврӑнса тухма пулать. Йышӑну пӳлӗмӗн алӑкӗсем икӗ еннелле уҫӑлаҫҫӗ. Инвалидсем валли кунта ятарлӑ касса тытаҫҫӗ. Сусӑр ҫын кӗрсессӗн черетре тӑмасӑрах ун патне пырса тӗрлӗ ыйтӑва специалистсемпе татса пама май пур. Калинин районӗн администраци ҫуртӗнче татах та хӑтлӑрах майсем туса панӑ. Кунта алӑкран кӗрсенех сусӑр ҫынсем валли уйрӑм пӳлӗм, сӗтел ҫинче телефон. Пулӑшу илме килекенсем ку е вӑл ыйтусене татса пама тӳрех ҫак телефонпа усӑ курса ҫыхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров. «Единая Россия» партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлатма халӑх йышлӑ ҫӳрет. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ, министерствӑсемпе ведомствӑсен ертӳҫисем, Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ятарлӑ графикпа йышӑнаҫҫӗ. Йышӑну пӳлӗмне иртнӗ ҫул Герман Лебедев ячӗллӗ интернет-лицейра ӗҫлекенсем те пулӑшу ыйтма килнӗ. Куншӑн халӗ чунтан хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Вӗрентекенсем хваттерлӗ пулнӑ. Римма Гаврилова Герман Лебедев ячӗллӗ наци лицей-интерначӗн общежитийӗнче пурӑннӑ вӑхӑта халӗ тӗлӗкри пек аса илет. Патшалӑхран коммерци мелӗпе хваттере тара иличчен Гавриловсен ҫемйи 10 ҫул ытла черетре тӑнӑ. Пурӑнмалли условисене лайӑхлатас тӗллевпе пӗрре мар пуҫлӑхсем патне ҫитнӗ вӑл. Анчах ыйту вырӑнтан тапранман. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен социаллӑ хӳтлӗхӗпе ҫыхӑннӑ саккун пирки ӑнлантарса панӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн Римма Альбертовна чи малтанах «Единая Россия» партин депутачӗсене тав тӑвать. Пурнӑҫра тем те пулма пултарать, темле йывӑрлӑхсем те пӑтӑрмах та пулма пултарать. Ӑҫта каймаллине, мӗнле ҫул-йӗрпе пымаллине кӑтартса пыракан ҫакӑн пек пӳлӗм пулни питӗ аван тесе шутлатӑп эпӗ. Тавах вӗсене. 2013-мӗш ҫул икӗ ачаллӑ Федоровсемшӗн те лайӑххипе асра юлӗ. Вӗсене тӗп хулари Дементьев урамӗнче пӗр пӳлӗмлӗ хваттер уҫҫине панӑ. Ҫемье ҫӗнӗ ҫӗре нумаях пулмасть пурӑнма куҫнӑ. Кил-йыш юсав туса пӗтерсен тӑванӗсене ҫӗнӗ пӳрт уявне пухма ӗмӗтленет. Манӑн пӳлӗм 22 квадратный метрлӑ пулсан. Условисем пилӗк ҫемьене пӗр кухня пулса, пӗр туалет, пӗр душевой пирӗн пулса, ҫав пек условисем пулса. Хваттерте питӗ лайӑх, вӗри шыв, туалет, ваннӑй ачисем валли ман икӗ ача, икӗ ывӑл. «Единая Россия» партин председателӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче тӑрӑшакансен куллен вун-вун ҫынпа тӗл пулма, чылай ыйтӑва татса пама тивет. Халӑха ытларах эмелсем хакланни, пенси пӗчӗкки, ӗҫрен тӗрӗс мар кӑларса яни кулянтарать. Йышӑну пӳлӗмӗ уҫӑлнӑранпа кунта ҫӗр-ҫӗр ҫын килнӗ. Ҫак йышран 48 проценчӗ пенсионерсем, 32-шӗ тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшакансем, 3 проценчӗ вара ӗҫсӗррисем. Пурӑнас условине лайӑхлатас пирки килеҫҫӗ. Татах ӗнтӗ мӗнле ыйтусем кунта час-часах килекен ыйтусем темелле. Вот хальхи вӑхӑтра ытларах ҫак коммуналлӑ енӗпе. Услугӑсем парас пирки, тарифсем пысӑк пирки килеҫҫӗ ҫынсем. Ытларах ӗнтӗ кунта вот ҫак общедомовые нужды тетпӗр эпир, вырӑсла калатпӑр. Вот ҫавӑн пирки нумай килеҫҫӗ. Лебедев лицейӗнче ӗҫлекен ҫынсем кунта килчӗҫ. Вӗсем бюджет сферинче ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене, конечно, ҫак ҫурт-йӗр условисене улӑштарма пулӑшни вӑл кирлех. Вот, ҫавӑнпа вӗсен ыйтӑвӗсене вот кунта килнӗ хыҫҫӑн ҫак обществӑллӑ пӳлӗмне парти председателӗ Медведев, Дмитрий Анатольевич Медведевӑн пӳлӗмне килнӗ хыҫҫӑн ҫав ыйтусене пӑхса тухса вӗсене татса парса вӗсем хваттер халӗ илсе. Паян кашни хулапа районтах «Единая Россия» партин уйрӑмӗсем пур. Йышӑну пӳлӗмӗсенче парти лидерӗсем, депутатсем, министрсем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен тивӗҫне шалу илмесӗр пурнӑҫлаҫҫӗ. Халӑх шаннине тӳрре кӑларас, вӗсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫитес вырсарни кун Шупашкарти заливра пӗрремӗш хут пулӑҫсен фестивалӗ иртмелле. Уява Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче йӗркелемешкӗн шутласа хунӑ. Ӑсталӑхне кура пулӑҫсене пӗтӗмпе вунӑ тӗрлӗ номинацире хак памашкӑн тӗв тунӑ. Ҫав пысӑк йышра чи нумай пулӑ тытакан, опытлӑ пулӑҫ, чи ҫамрӑк пулӑҫ, чи йӑрӑ пулӑҫ тата ыттисем те пур. Чи пысӑк пулӑ тытакана вара питӗ чаплӑ парне телевизор кӗтет. Шупашкарти пулӑҫсен фестивальне курма пыракансене вӑйӑ-кулӑшпа, Спорт ӑмӑртӑвӗсемпе астармашкӑн халех хатӗрленме тытӑннӑ. Ҫавӑн пекех кунта чи тутлӑ пулӑ яшки пӗҫерекенсене тупса палӑртӗҫ. Вӗсем залив хӗрринчех кӑвайт чӗртсе ӑмӑртмалла апат пӗҫерӗҫ. Паянхи кун тӗлне пулӑҫсен фестивальне хутшӑнма пилӗк организаци заявка панӑ. Ҫак кунсенче Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче «Пыл тата конфитюр» ятлӑ сутлӑхлӑ курав иртет. Туянакансене илӗртмелӗх пур. Унта Пушкӑртран ҫеҫ 40 тӗрлӗ пыл илсе килнӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Грипп йышши чирсем алхаснӑ вӑхӑтра аптраса ӳкес мар тесе тем тума та хатӗр ҫынсем. Эмелне те ӗҫеҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетме ытти мелпе те усӑ кураҫҫӗ. Анчах та иммунитета чи лайӑх ҫирӗплетекенни вӑл пыл. Иммунитета ҫеҫ ӳстермест вӑл, тӗрлӗ чирсенчен те сыватать. Пушкӑртсем пылака ҫӗршывӗпех пухаҫҫӗ тейӗн. Вӗллесене тӗрлӗ регионта, тӗрлӗ вырӑна вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑн пек вара пӗр сентре ҫинче Алтайран, Краснодар ҫӗрӗсенчен пухнӑ пыла тутанма пулать. Пурӗ хӗрӗхе яхӑн тӗс. Чӑнласах та пыл пуянлӑхӗ ку. Сутакансем ӗҫ вӑрттӑнлӑхне те пытармаҫҫӗ. Пушкӑртсен пылӗ вӑрманти хурт-хӑмӑр пылӗнчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна валли ятарласа вӗреннӗ ӗҫченсем пур. Унӑн пахалӑхне кура продукцие туянма ҫынсем таҫтан та ҫитме хатӗр. Пушкӑрт вӗлле хурчӗсене авалтан ӗрчетет. Ӑрачӗ монастырская династирен йӗркеленнӗ. Амур бархат пылне Алтайра пуҫтараҫҫӗ. Вӑл ытти йышран ырӑ шӑршӑпа тата кӑмӑллӑ тутӑпа уйрӑлса тӑрать. Чылай чухне ӑна туберкулез чирӗнчен сывалма усӑ кураҫҫӗ. Илепер курӑкӗнчен пухнӑ пыл вара ятарлӑ бактерисемпе кӗрешме пулӑшать. Сывалма унран лайӑххи ҫук. Ӑна ытларах чухне ӳпке чирӗсенчен, пуҫ ыратнинчен, ыйхӑсӑр аптранинчен усӑ кураҫҫӗ. Йывӑр хӗрарӑмсемпе шӑпӑрлансем валли те уйрӑм сортсем пур. Пылак ярмаркӑра пылсӑр пуҫне ытти ҫимӗҫе те туянма пулать. Кунта прополиса, хурт ҫӑкӑрӗпе ӑвӑсне тата сывлӑха ҫирӗплетмелли ытти ҫимӗҫе сентре ҫине кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне курава йӗркелекенсем Шупашкара конфитюр илсе килнӗ. Вӑл пылак пулин те ӑна сахӑр хушмасӑр фруктоза ҫинче хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑрлатма панулмин пектинне усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та диабетпа аптракансем валли ҫак ҫимӗҫ питӗ усӑллӑ. Хӗл кунӗсенче вара кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Тӗрлӗ чирсенчен хӳтӗленме пыла кашни кун выҫӑлла ҫимелле. Вӑй-хӑвата ҫирӗплетме, кӑмӑл-туйӑма хӑпартма пур пыл тесе те пулӑшать. Ҫак пуянлӑха кунта туянма кӑна мар, тутанса пӑхма та пулать. Хакӗ тӗрлӗрен, 200 тенкӗрен пуҫласа 1500 тенкӗ таран. Пахалӑхлӑ пыла уйӑрса илме йывӑр мар, вӑл пулса ҫитнипе палӑрать. Ӑна кашӑк тавра ҫавӑрса пӑхмалла, пылӑн вара майӗпен юхмалла. Алексей Иванов, Галина Титарчук, Александр Петров.